Ketika jih hana baik-baik saja, peue nyang peureulée tapersiapkan geutanyoe? Berarti geutanyoe harus takuasai dilée ekonomi dan politik. Beubak geutanyoe. Baru tasiapkan persiapan kemerdekaan. Dengan cara modern. Kon cara jak meuplueng-plueng nyan. Cara beutôi-beutôi elegan. Nyoe nyang harôh neupaham dulu. Jadi deka, kon deka-deka tok. Harus persiapkan kemerdekaan dengan kemampuan hubungan internasional. Apabila Indonesia hancur, geutanyoe ka siap tateurimong. Nyan walaupun nyang ka hayeue-hayeue daripada hancur, paling hancur juga. Numpeue kekuatan na, ekonomi, pertahanan, sip perlu. Kiban keunan hancur. Oh, bit hancur cit, berarti tu ka siap. Bék tahayal gob hancur tok. Droe teuh na siap, ketika jih hancur. Nyoe hancur juga, geutanyoe hana siap. Saban cit. Peh tajok Aceh lom Medan. Nyoe hana tanda-tanda siap. Nyang na deka. Use, use nyoe, use jih. Nyan peunjajah, nyan peurampok ka itamong, nyan pancuri ka itamong. Nyan ban cara seumiké. Nyoe nyang harôh neurubah cara. Meunyoe memang ka han ék lé talawan negara deungon keuadaan lagée nyoe, ya, mita deungon cara-cara peukuat ekonomi lé di Aceh. Peukuat ekonomi di Aceh. Beuna lapangan kerja. Beu itamong bansa-bansa nyang adidaya lagée Inggris, Amerika, beu itamong keunan u Aceh untuk jeuet sebagai pertahanan tanyoe. Apabila karu, ka jeuet yue awak nyan dikeue laju. Beuna padub boh perusahaan raksasa Amerika, tapi lewat geutanyoe. Hubungan nyang tapeugöt lewat geutanyoe, walaupun mantong izin Jakarta, izin Indonesia, tapi na hubungan baik ngon geutanyoe. Nyan meu'en jih meunyoe memang hana lé cara talawan deungon cara-cara segera mungkin. Bék keu galak deka, deka, use, use. Ngon peue ta use? Geutanyoe sapeue keukuatan tan, peue ta use? Hana diuse, dia rayeuk luwah. Nyoe hana payah diuse, payah plueng. Hana payah diuse, ya payah plueng. Plueng Malaya, plueng keunoe, plueng keudeh tu, ureuëng Aceh. Tinggailah ureuëng-ureuëng nyang tinggai di Aceh, nyang teurimong daripada rujukan RI. Tujuan nyang tinggai. Ya, kamoe plueng-plueng. Peugah tu use kau, use nyoe, use jih. Droe tu payah plueng tanpa diuse. Seulasa diuse tu. Kon awaknyan nyang tause. Awaknyan hana mungkin ék tause. Pangdam dengan jajaran kekuatan luar biasa. Polda, penegakan hukum dengan kekuatan luar biasa. Hakim, jaksa dengan kekuatan yang na saboh keputusan kebijakan nyan. Kiban cara tause. Nyan u mandum akan meuikat udeb tanyoe. Akan terikat dengan aturan udeb nyan. Salah idrop tu. Salah lam penjara tu. Kiban cara keuneuk use awaknyan. Hana diuse tanyoe rayeuk luwah. Hana diuse tanyoe rayeuk luwah. Bék keu galak-galak use. Hana malée pih peugah use, use. Asai lheueh peugah ka lheueh. Galak-galak mantong. Nyoe brat that ilah. Silakan di, silakan di. Piep di rukok iba. Kupiep di rukok hana. Kai peugah gadoh penonton, tapi rukok bah gadoh di. Nyang tinggai-tinggai mantong jeuet. Peuleueh that mah. Teutamong di bak koma laén beujeuet neupeugah haba, neuurai peue nyang lôn peugah. Ya Azhari Heri. Ya, meunan hibur-hibur. Apresiasi-apresiasi, bék seungab dah. Hék tapeugah haba, mantong deungoe-deungoe tok. Nyoe sampai poh 2. Bak nyoe nonton bola. Nyang ureuëng-ureuëng aktif sabe, Azhari Heri sabe aktif. Bahari aktif. Ho ka ureuëng di miyueb, soe lôn nyang di miyueb? Ék watée. Bèk meuri that lagèe wali. Wali kon hana geupakè kupiah. Ya, wali hana geupakè kupiah. Gobnyan mudarat that memang wali. Jas, pakè jas ngon penampilan kan. Ya. Ya, hana geupakè kupiah. Lôn teuk na foto gobnyan pakè kupiah lagèe nyan. Karena nyoe geuanggap nyoe kupiah Soekarno wali. Ya, göt neupakè kupiah. Abah ilôn idola that wali Teungku Azhari, maka ilôn pakè jas lé peugah haba kan. Sangat meuidola wali, karena ilôn gurèe ideologi nyang keu wali. Sidroe, Teungku Hasan di Tiro, Allahyarham. Gurèe nyang keudua, Doktor Husaini Hasan. Nyang gurèe peujuangan Aceh Merdeka. Di samping ureueng chik, di awai ureueng chik peugah lah. Nah, tangga ureueng chik teupun. Nyang peugah haba teuntang Aceh, nyan keuluwarga ureueng chik. Baru gurèe nyang keudua, wali Teungku Hasan di Tiro, gurèe nyang keulhèe Doktor Husaini Hasan. Hanjeuet kuboh wali lôn biasa. Ureueng chik lôn nyang awai geupeugah. Karena ureueng chik lôn masuk dalam di ITI. Awai gobnyan berjuang. Silakan, silakan nyang lakèe ék. Ho laén lom. Tap-tap lagi, tap-tap lagi, share-share, bagi-bagi. Awak Eropa han jeuet ék keunoe tahe tu. Dia jeuet diskusi lagèe ngon Teungku Hanif kan. Nyang ureueng-ureueng nyang aktif that peugah-peugah deka i luwa lah. Jadi jeuet tayue bicarakan peue persiapan kemerdekaan, peue na sokongan internasional. Cit hana itong jaweueb, maka han jeuet ék keunoe. Peue na kana terbentuk panglima perang? Hana jaweueb. Karena itu perjuangan 190 sekian cara. Hai lagi. Mandum cara meunyoe hana prang, hana aju. Hana aju. Nyoe hana prang, jiprang ji. Hana istilah perjuangan tanpa prang, hana. Cuman bèk prang di lagèe jameun. Prang nyang modern. Meunyoe hana kupeumeusu nyoe mantong lah. Nyoe hana ureueng jih. Kupeumeusu ata reukaman lôn mantong. Atau nyang peureulèe deungoe pidato wali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mencatat Nyoe kheueh tanoh merdeka. Karena bendera negara Islam Aceh merdeka. Alam pusaka itu nyang ka tuha merdeka. Nyang dengan diiring oleh suku Azan. Nyang menurut geutanyoe bansa Aceh bandum, pat nyang na ateueh rhueng, nyang agam, tuha muda, nyang saboh bak jalan Allah. Dalam sifat mata, watèe tangieng bendera pusaka nyoe ka deuh disinan laju dalam detik nyan, dalam minèt nyan, khulasah dan kesimpulan. Kelihatan para petinggi GAM dan tokoh-tokoh bisnis Aceh, pendukung kegiatan GAM di Malaysia, serta beberapa aktivis sipil yang berhasil keluar dari Aceh, mulai datang ke tempat penandatanganan. Mereka telah berkumpul di Stockholm seminggu sebelum terbang ke Helsinki. Kelihatan berjalan di depan tiga anggota Presidium Sentral Informasi Referendum Aceh, SIRA, Faisal Rida, Nasruddin Abu Bakar, dan Dawan Gayo, serta Ketua Majelis Nasional GAM di Malaysia, almarhum Tengku Usman, diikuti oleh Irwan Yusuf. Kelihatan menyambut di depan pintu beberapa pejabat tinggi pemerintah RI. Kamu lebih? Ha. Yang memegang mikrofon menuju saya adalah Santoso Abu Riyadi, koresponden siaran Bahasa Indonesia Radio Belanda. Di dalam ruangan tempat penandatanganan kelihatan William Nelson atau lebih dikenal di kalangan kombatan GAM sebagai Abu Pili, dan yang tidak asing lagi, Bakhtiar Abdullah, salah seorang perunding senior di Helsinki dan juga dulu di Jenewa dan Tokyo. Di tepi dinding, saya dengan penasihat tim perunding GAM, Doktor Damien Kingsbury. Juga kelihatan Nezar Patria, antara lain, jurnalis dan aktivis Aceh terkenal dari Jakarta. Upacara penandatanganan dimulai dengan puluhan wartawan foto dan di belakang mereka sudah di-set up belasan kamera televisi dari stasiun-stasiun televisi terkenal dari seluruh dunia, termasuk CNN, BBC, Al Jazeera, Fuji TV, dan yang lain-lain, dan tentunya berbagai stasiun TV Eropa dan Indonesia. Ya, nan ilée. Jih lagak kalimat jih. Berarti disaksikan oleh jurnalis dunia. Jazeera, masuk, pun BBC dan TV-TV Eropa. Meunyoe disinan dipeugah wali hana geuteupeue, kiban cara wali hana geuteupeue, sedangkan seluruh TV-TV di Eropa nyan, nyan disiarkan. Disiarkan. Jadi meunyoe hana geuteupeue, ya salah droe geuh meunyoe hana geuteupeue. Sedangkan dunia mantong ka itamong keunan mandum untuk jak saksikan penandatanganan perjanjian di Helsinki. Meunyoe istilah jih rujuk, rujuk 1976 di Helsinki disaksikan oleh Uni Eropa. Jadi nyoe adalah bék tapeubalek-balek sejarah untuk tapeupaké rakyat lom. Ka keureubeuen rakyat, tapeupaké rakyat ngon rakyat lom. Artinya nyang peureulée tapeugah, penandatanganan nyoe kon disaksikan oleh ureuëng-ureuëng nyang hana lam perjuangan. Ternyata na sampai Irwandi dari Sira dan aktivis-aktivis laén dum dan ramé lah nyan. Jadi nyan bukti, nyan kon diam-diam ya cok perdamaian nyan, terbuka oleh, disaksikan oleh dunia. Nyoe peureulée lôn udeb lom. Selain Ketua Tim Perunding Indonesia yang juga Menko Polhukam, Hamid Awaludin, Ketua Tim Perunding GAM Malik Mahmud dan Ketua Crisis Management Initiative Presiden Marty Azhari terlihat juga duduk di baris depan menyaksikan Duta Besar Inggris yang mewakili Uni Eropa serta Menteri Luar Negeri Finlandia di sebelahnya. Come on. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Here, here, down here. One second, one second. Over here. Can you look here, please? Can you look down here, please? Down here. No, up here. Setelah Ahtisaari, Hamid Awaludin dan Malik Mahmud menyampaikan ucapan resmi mereka, Duta Besar Inggris di Helsinki berbicara menyampaikan ucapan selamat dan dukungan penuh Uni Eropa untuk menjamin kesinambungan perjanjian damai yang bersejarah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lôn tôb lom siat. Nyan lôn bri penjelasan bacut. Jadi nyoe disaksikan oleh peue kheun Duta Besar Inggris dan peue lom nyoe, sebagai Uni Eropa nyan. Jadi arti jih nyoe kon tanda tangan tertutup jih. Tanda tangan terbuka disaksikan oleh dunia, Uni Eropa. Kon lagée perjanjian Ikrar Lamteh nyang lam gampông inan di ujong Banda Aceh, Lamteh. Jadi arti jih, meunyoe nyoe tapeugah perdamaian nyoe hana geuteupeue lé wali, berarti saban lagée tapeugah wali nyoe bangai. Hana geuteu'oh saoh nyan. Hana geuteupeue nonton TV beh. Nyan aneuk kumun ka geutinggai-kan gobnyan i rumoh, hana geuteupeue nonton TV. Berarti kon saban lagée tapeugah bangai wali. Jadi maka oleh sebab nyan pakon uroe nyoe lôn bongkar mandum indikasi-indikasi pembodohan lom kepada rakyat. Jadi memang perjuangan 1976 nan kheueh berakhir jih dengan terjadi perdamaian. Cuman persoalan jih, setelah damai, hana dimanfaatkan untuk kepentingan perjuangan. Ka dimeureubot-reubot untuk kepentingan kelompok dan pribadi. Inan mantong leutak keusalahan jih. Meunyoe tanggab nyan salah, kon tajak framing wali hana setuju, wali ka dikhianati. Jadi nyan hana mandum nyan. Jadi beutôi-beutôi perdamaian nyang teujadi di Helsinki nyan ateueh desakan Eropa dan desakan dunia disebabkan terjadi tsunami, dan kemudian geutanyoe saboh sisi studi karena kemenangan inan ka diakui perjuangan nyang keureubeuen ureuëng luar biasa. Tinggai watée tateruskan perdamaian nyan lé nyang hana lagée harapan. Nyan inan leutak keusalahan jih. Meunyoe tapeugah salah, kon masalah setuju hana setuju. Wali bukti ka geuwoe, nyoe lôn buka lom. Saudara-saudara yang sekarang sedang mengemban tugas negara Helsinki, saudara-saudara yang sekarang sedang berkumpul di Masjid Baiturrahman Banda Aceh, dan saudara-saudara di mana pun saudara berada di seluruh tanah air. Hari ini adalah hari yang membahagiakan, penuh kesyukuran, dan juga amat bersejarah. Sebentar lagi kita akan berkomunikasi ke Helsinki untuk mendapatkan laporan langsung dari yang mewakili pemerintah Indonesia, apa yang telah dilaksanakan beberapa menit yang lalu, serta akan kita lanjutkan dengan bagaimana kita, bangsa dan negara Indonesia, menyukseskan apa-apa yang telah berhasil kita lakukan dan puncaknya penandatanganan nota kesepahaman pada hari ini. Terdengar suara Presiden Susilo Bambang Yudhoyono menyampaikan ucapan selamat dari Istana Negara di Jakarta. Sayangnya, walaupun beliau terlihat dan terdengar jelas di TV di Helsinki, sebaliknya siaran video dari Helsinki macet dan tidak kelihatan di Istana Negara. Padahal di Aceh, masyarakat bisa Saya belum mendengar suara dari Helsinki. Kami dengarkan, Bapak Presiden.